Hola, ¿qué tal gente? Bienvenidos a un nuevo video. Esta vez estamos aquí en el canal de tutoriales que es Yoki Tutoriales, y estamos en un video de un pack de efectos de sonidos para sus videos, así que empecemos. Bueno, vamos a empezar con el tutorial para descargarnos el pack de sonidos que utilizamos en los videos a la hora de editar. Lo primero que tienen que hacer es irse a la descripción del video. En la descripción del video le dan clic en donde dice el link de descarga. Eso los llevará a la página donde está almacenado el archivo. La página es de TGV Producciones, pero la página que yo siempre utilizo. Hay dos formas de descarga: la pueden descargar por medio de Mega o la pueden descargar por medio de Megafile. En cualquiera de las dos le dan clic en la imagen y lo redireccionará a la nube. Como siempre, esperan los 5 segundos de AdBlue que listo. Después de esperar los 5 segundos de AdBlue, le dan en saltar publicidad y lo redireccionará a lo que es la nube, en este caso Mega. Como pueden apreciar, el archivo pesa 68.9 megabytes. No es muy pesado. Le dan aquí para descargarlo por Mega, le dan aquí en descargar con el navegador y se les descargará un archivo RAR, que es este que está acá. Le dan aquí en el archivo, clic derecho, extraer here o extraer to pack. Después de extraído les quedará una carpeta así. En esa carpeta ya vienen lo que son todos los efectos de sonido, que son alrededor de 138 archivos, 138 audios. Aparte hay otra carpeta más pequeña que es de audio, de sonidos de películas, que más de uno yo creo que los habrá escuchado en algunos videos de sus youtubers. A continuación va a haber un corto video donde se van a reproducir todos estos audios, así que Watch out, watch out, watch out, watch out. LOL. Run. Really, nigga? Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! espero que les haya gustado mucho el video. Recuerde darle like, comentar y suscribirse en el botón de abajo o el botón de abajo. Mis redes sociales van a estar apareciendo por acá. No olviden seguirlas y nos vemos en un próximo tutorial. Chao.